Guys, thank you so much. Lelo tilindi Samuel Lwara amene ndithu akhale akuyankhulapo kutokota nkhani zakezo guys ndizobeba khalani pompo mumvere. Thank you so much. Malawi in the cameras. Yes, comrades, good evening, everyone. How are you? Comrades, pepani kwambiri, of course, timangova mphekesera kuti comrade Lyton Mangochi amunyamula a police chakumbanda kucha lero. Ndipo as I'm talking, I just talked to the wife in Kalonga, and the Mangochi has arrived in Mzuzu, almost arrived in Mzuzu chakumasanaku. Mulandu wenweni sukuziwika. Koma it's true, Lyton Mangochi a polisi kapena ninganena kuti anthu ena anamunyamula ndipo panopa as I'm talking is in Mzuzu. Comrades, it's not very easy when you're fighting for freedom for many people. Sichophweka tikamayankhula chonchi kapena tikamapanga zimene tikupanga kumakuza na Malawi kapena kumakuunikirani pa zimene zimachitika mdziko lathu. Ndiye zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri kuti ena mwa ife amamangidwa. Kumangidwa pena kumangidwako inde palamulo munthu ukalakwisa wena kumangidwa. Koma luso lotereri nthawi zambiri silimakhala bwino chifukwa one, psychologically the families get affected anthu timakhala obayalika. As I'm talking now, I know the family of Lyton Mangochi kumene ali kuna also abayalika. I was just talking to the wife. So Lyton Mangochi ambiri timamsatira. Lyton Mangochi watuunikira zinthu zambiri mbiri, and you have to be thankful to him. Ineyo ndimamuyamika kwambiri Lyton Mangochi. He's a good guy. Koma ngati amtenga police, I can't say much because chimene amtengera sindikuchiziwa. Koma ineyo Zulo, I communicated to him in the day Mazulo ananitumizira video yomwe anachita post, I think ma group osiyana. I can't say Lyton Mangochi angaipereroli kwa ineyo just because a police amtenga. Ayi. Ineyo zimene zizi ndadusamo kalekale nthawi ya DPP, nthawi ya UDF, nthawi ya PP. I went through the same things. Koma ineyo sindi malakwa. Nthawi imeneyo sindi mayankho amene ndikuyankhula panopa. Nthawi imeneyo yankho kuti some other people were just suspecting me kuti I was turning against maboma. Boma amene analipo. UDF unali anthu ena omwe zasanduka sokhala DPP mpaka PP amayi Joyce Banda kulowa boma. Ineyo kumangidwa kwanga sikunatha. Koma kumangidwa kwa ineyo kunali kodabwisa. Chifukwa anthu amene ali pasogolo kwambiri kumanimangisa anali anthu akumzimba. Mafumu akumzimba ndi ena andale achipani cha DPP akumzimba boma. Ndi amene amakhala ngati amandisata m'mapazi, pleasing their masters. Nthawi imeneyo milandu yambiri amanimangaja maboma opita kosintha. Mafailo anga onse m'makhoti anachosamo. Koma ndini maruling ena akukhoti omwe ndili nawo amasokonezedwa, koma anthu amene ali pasogolo kundimangisa ineyo kuti ndilawe ndende. Siti kamene anali munthu wa kunsanje, siti kamene anali munthu wa kukalonga, siti kamene anali munthu wa kulilonga. Anali anthu akumzimba, mafumu akumzimba ndi anthu andale omwe panopa ena kudya bwino mpaka lero chifukwa cha ndale zomwezi. So comrades, I have that experience. Munthu akamangidwa otchuka ngati Mangochi ambiri timathawa. Ndipo timaona kuti timakamba mwina zoyipa. Yeyo chamayankhula mosimba, yeye amatani. Comrades, it's very painful kuti anthu ngati ali china Mangochi amamangidwa. Their only institution imene ali nayo iwoaja ndikuona zofoka za boma limene lilipo. Ambiri timaona zofoka za boma, koma ambiri mwa ife tiliso ndi mantha kwambiri. Kuyankhula kubwera poyera kapena Mangochi zina zimene amayankhula Mangochi amakhala akuuzidwa ndi anthu ena. Ndi mphaso yomwe anthu ambiri amakhala nayo ngati ma activist. So for Mangochi, guys, comrades, I'm pleading for your support to help this man. Tenti mthandize Mangochi. Of course, munthu sumaposa lamulo la dziko. Malamulo a dziko, constitution, kapena criminal laws of the land. You can't jump them. Komabe, until that time, you are proven guilty. And you face the wrath of the law. Kwa panopa, Mangochi is in safe hands, Mzuzu, and somebody also from Mzuzu confirmed to me that he saw Mangochi
lile in mzuzu. So chimene chothaza mchana Malawi nthawi yafika apa zambiri tizikumana nazo. We must be careful, but we must also be prayerful, because Mangochi is a Malawian. Komanso Mangochi zowawa zimene akumana nazo enanso mukumana nazo nzoterezi, koma ngoti sizimabwera poyera chifukwa simayankhula. Ngati Mangochi walakwisa, ife we respect the courts, because aliyense pa msinkhu wa Mangochi amaziwa malamulo a ziko mene amakhalira. Even ineyonso ndimaziwa malamulo a ziko mene amakhalira. Tikamayankhula olene ndikamayankhula, I know the laws of the land, so tikapena ndimangoyankhula mwachimbulimbuli. So when maybe there was a slip of the tongue in one of the messages yomwe Mangochi anatumiza sinasangalasa boma kapena chitetezo, izozo timvera ku police. But as I'm talking now, everything is just fine with Mangochi. He's in safe hands alimanja mwa police, because payamba zimakuvera ngatuti some other people just abducted him. It's quite unfortunate kuti zimene zachitika while the Minister of Homeland Security wangosangidwa kumene Ezekiel Chingoma watenga mpando woyang'anira police. As a result, anali kukalonga zulo ndi akuluakulu meeting ma MCP veteran kukalonga ndi kuchitipa after the funeral of one of the senior member wa Minister of Justice Kayuni. So zinthu zake mene zachitikira, so many people are speculating, saying no, maybe the minister did that. But what information I'm gathering, even the minister is not aware about this arrest of Lyton Mangochi. Sakuziwa a minister akuti ndiye nkhani yake zangokumanizana. Kumalawi kunoko kumakhala zinthu zambiri zodabwisa politically, chifukwa choti nkhani ngati zizi zikachitika imakhala ngati ngozi, and there's a lot of I don't know. Kugwa kwa ndege I don't know. Chilichonse kumalawi chimakhala I don't know. Ndiye panopa anthu ambiri timakhala ndi nkhawa kuti zinthu zikachitikira coincidentally. Let's say suppose the Minister of Homeland Security kuchita visit mzimba ine ndikumangidwa. Obviously, amatenga the first suspect amakhala minister responsible. Komanso it's unfortunate that if this new minister akutisa kuziwa china chilichonse zomangidwa za Lyton Mangochi, ndoti minister amene asankhidwa ndi achakwera the few days or the few weeks ago palivuto pena pacha, because the past 4 days we have been talking about Vitumbiko Mumba, a newly appointed cabinet minister mboma la chakwera. Sipanapite masiku Ezekiel Chingoma amusankhazo khaso minister. Ezekiel Mumba kusankhidwa wakagogoda makhomo ma companies, ma industries omwe amapanga zakudya za nkhuku ndi zina zotere ma Chinese. Scandals idakali, ma social media, people are still sharing what happened. Today Mangochi was in Kalonga. Yesterday or over the week, or Zana anali ku Kalonga. Yesterday he was chanting, dancing with MCP veterans. In the morning, in the wee morning hours of today, Mangochi was taken to police, and now, as I'm saying, alikumzuzu. So, comrades, these things, they are good. Ngati ziko ngati pali chiopsezo china chake chimene Mangochi ali nacho, ten chiopsezo chimene chocho tichimve chikhala bwanji. But what Mangochi is looking for now, afuna mwina lawyer to represent him. And the only thing that I can ask you, comrades, Malawians, let's help Mangochi family, because what is happening, banja lake silinakuzidwe ya, and maybe banja lake silingapeze lawyer pawo kaya. Mangochi lera sakhale oyipa ayi. Tionepo pa Mangochi, how best can we help Mangochi? Tandizane amalawi tandizana mzinthu ngati zimene zizi. Akhoza kukhala olakwika kapena kumanga kupita ku prison, but that's our responsibility, because part of the information yomwe Mangochi akhala kuti pasa through his page or through WhatsApp VNs and videos zimakhuzana ndi mavuto amene tikumana nawo ku Malawi. Therefore lero ngati wamangidwa, we can't just be silent watching Mangochi suffering behind the cells or behind the cooler. It's not fair. So madam, I'll find ways of how best I can reach out to Mangochi. But I'm happy
kuti Mangochi is in safe hands m'manja mwa police. Kukuzana ndi moyo wa Mangochi ndi mmene amapangira ndale zake. The man does not take sides. Chipani chilichonse cha opposition chimamkonda amachigwirira ntchito. Koma ngati zili chonchi ndekuti opposition parties makamaka akuluakulu azipani a opposition nthawi zina apapa ndipene munthu umaonesa nzeru zako ngati msogole wa chipani. You send an olive branch or you extend an olive branch kwa anthu kachechina Mangochi awawa. So zimene amayankhula zija zimakuthandiza nisoni inuyo to make opposition strong. Mmene ndikuyankhula panopa ino mmene ndimayankhulira kukunikira na Malawi, I'm also helping the opposition. Now it's up to the opposition parties to understand, to learn how to respect people like Mangochi, how best Mangochi and the like can be supported by these parties in the opposition. So this message is for all of you, even the ruling party. It's not everyone in MCP yemabada ni Mangochi. Mangochi zina manena zimapangisa chipani cha MCP kukhala choti tiziona patali. Zeti mayankhula ifeyo ngati nezo weni mayankhula when I'm campaigning for DK, Deso Kabambe. Ndima kunikira niso na MCP. Your weaknesses, whereby it's up to you to improve or not. The best is you must change as a party, as a ruling party. MCP is making me inquire. You know, I'm MCP member by birth. I'm by family background. Ndifa MCP fashina chiro watu. Tina MCP kumara gunoko ndife. Koma sidi na diere MCP. Koma si mulandu ngati ne MCP si na diere. Because zimene napanga gogo watu. Titana nazo mpaka one day Amalawi onse azakhala liberated, azakhale lile andokazikika kundale komanso kumapindula pandale ya ziko. Kati manga 100 times, kati pa more than 1 million times. Akoza kutipa inde, ngati mena nafera oto nchirwa gogwatu. But still, if the Chirwas were there to fight for justice in this country. Tidakali, and when Mangochi is facing this, zimatikumbusa nkhanza zambiri zomwe MCP yakhala kumbuyo. So therefore, comrades, this is my message to you, that I'm sorry, but also I'm asking everyone close to Mangochi, Kanzata, Kumuzuzu, please, Mangochi is our brother. Mangochi is our father. He is our uncle. Let's give him support. Whatever little we can contribute towards his arrest, making the family really comfortable while Mangochi is not in the house today. So Malawi, this is my message from you. Zinatuona as we're going on. Those people interested to know the number of the wife, wa Mangochi, I'm ready to share with you. Kuti mina mkakuyankhula nawo madam amene wawo. Koma muyankhula nawo with muli ndi china chake choti mufuna mpangepo. Not just asking her questions like my journalist. Whoever wants the number yama Mangochi, I can share with you so that you can talk to her. Koma osati kumafusa bweka. Because nthawi zina Malawi timakhala ngati ochenji apenetiro opusa. Timafusa mafuso ena abweka. Mafuso amene like, share, Malawian cameras, right.